Golaghat District lapen Karbi Anglong District ahoi along long-e kesom Arkoi throksi arni Kohora Kajir Ronghangpi alongri along kai suri kethirthipji aphan Karbi Recho Ramsing Ronghang lapen Border Chairman Richardson Hanse, Karbi Habe Pimpo alanglitum Golaghat District lapen Karbi Anglong District ahoi along Karbi aron ateng pen long-e kesom asai pachunpon. Bangso long-e pho kesompon do amen isi lake Rengbonghom Recho Ronghang, hini lake Chingthon Lindok, Reng-un Hanse, kethom lake Amri Lindok, Lindok Rongpi, phli lake Bikha Kangburwa, pho lake Rong Asai Ra Ingti. Bangso long-e kesom along kethirthipji aphan kachepahamphudun a-committee ahin pen Border Chairman aphan pimpur alo pijirdun. Bangso pimpur alo pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang along palepo pusi Chairman akehai committee atum aphan lapen pherangke athengno than pachini tekang. Kohora pen Risan Engti, TK News, Karbi Anglong. So along-e nangkesom jasemet pet alam abangke lahelo. Dak ajir dingklui pen kevangji pu kachesik ha Rongkhang havar ha Rong Arak pen do. Sitame vang un-edet ison sonni apor kachetonte pen ajoine. Sitame la longri krehini Sar Habe Amei lapen Ser Hongthom Amei atum kachepiduk pen alanglitum kabor-i pen ajoine Karbi Anglong Autonomous Council a CEM sir labangso a-program aphan nangkacherapdun achetodun ajoine si pini dak nanglelo lapen choklim pen dak son longpho recho barim atum akumlin dak sompon longlo. Lapen alangtum aphan chekumu pen alangtum aphan hor chor tekang pen alangtum aphan ansose ahirjume chohangpon longlo. Labangso alongri, labangso ahavar sitame thirkluk lapen ingsamjin kedo kethak meji anparta me dak jati krehini do, jasemet pet Karbi atum sitame dak dome thakme ansose kapaphrang nunji dak kedo kethak atum sitame ansose kaprek kaprek atum Karbi Anglong aro arim atum pen tame anso chethek chini pen chenglok dak kachingki chethan kejoi phangji aphansi dak vanglo. Lapen dak kevang pen ning arongpiklo, lasi dak ison sonni tovar kahingno ma kopine dak rong asor patta longle patta lahai kelongle lang an sitame dak memorandum nangpidun do. Lahai memorandum sitame nelitum neli border chairman hisap pen sitame alanglitum nangpidun alo CEM sir aphan pidam pajirdampo lapen neli ta choningri pidunpo. Tovar ta mesen nangji aphan kejun alang school ta bege mesen nangji ma la long-e kesom adim sitame mo non phike se mesen tourist spot lapen dak ilitum rong asor sitame mo aphi kevangji an arni an sitame alangtum ta puson a-program methang sola jongsi ta keklempo unji alon kipipon thekji aphansi nelitum kadokave sita pini amei pen ta ahirjume hanglo lapen nelitum tovar cholanglo. To sir, la bangso anong-e along abangke kosonlo, la Kaziranga tin si damthroi pama, ma dak Kohora area along veji ma, Karbi Anglong ba la Golaghat district? Kali ahormu abangke along tin pu abang pupedetlo, isi kenangsot sot adim, kameme meme adim. Mo aphi ke dobompo he, sita non amat ke lapu longri krehini Sar Habe Amei atum latum ingvaiponpo he, ingvaiponlo, kodak si jasemet pet abangke kenangsot sot ma. Isi alamlo. Pudam nang non dak abangke Kohora Golaghat district pen abangke adui ahoi abangke dak ta elonglo. Elong. La ta elonglo, lasi dak abang ta kenangsotlo pu mathasi dak abang chenglo. Bisar alam non pen ako along kaprek ta mo nangsot dothulang pulote alanglitum ahin pen chingvaipo. Sar Habe Amei pen noi, ma Ser Hongthom pen punoi, tema Karbi Recho ta pa alanglitum aphan pinkhat ponpo. Hadak ta son kenangsot lang pulote mo aphi ako son klempon thu unji mate klem. Jirpo atum aphan neli ning aklong pen kardom pajirlo. Nelitum ladak Karbi Ser Hongthom lapen longri krehini Sar Habe Amei lapen border chairman kadokave chelangpet pen dak nelitum long-e longchong ke-e nangkok alam abangke lahelo. Nelitum ha Karbi kechengsi Rengbonghom adin pen, Karbi Recho Rengbonghom adin pen keklem tekang laso amo aphrang phrang konatlo ne ke-e, konatlo ne kesom lahai abangke nelitum chinidun pen pelo. Jasemet non nelitum non ove kimi lo nelitum ta, ove kimi atum nelitum chingvai thusi. Lasi ilitum ha Rengbonghom adin pen keklem laso amo an abangke Karbi Ser Hongthom lapen longri krehini kadokave chelangpet pensi nelitum chingvai chingsai pensi dak Kohora aklam along ta nelitum long-e longchong ke-eji aphan nelitum nangdo-ilo lapen pini tarik 17 Arkoi chiklo abangke nelitum laso long-e longchong ke-e program abangke nelitum pichun. Lapen ladak nelitum kadokave ladak Kohora aklam, Kohora area along ladak sarlar pen chinglok kadokave sarthe sarpi sarbura atum nangchitap, nangcherap nangchitudun thek apot nelitum alanglitum aphanta ning aklong pen kardom pajir-iklo. Lapen nelitum alogot hapu anaka helo pen Karbi Recho atum nangdun, lapen pinpomar atum nangdun, habe atum nangdun, longri asar, Boro Temen pherangke atum nelitum along nangcherapdun thek apot alanglitum anta nelitum ning aklong pen churulo. Lapen ladak kesung keboi alam abangke ladak Youth Forum pu atum abangke ladak isi a-memorandum nelitum along nangpajirdunlo. Lapen nelitum along pen kevang a-border chairman abangke alangli Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member mate CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang aphansi laso memorandum pajirpo lapen ke-un an abangke nelitum ta laso kerap kachetudunji aphan longri krehini lapen Karbi Ser Hongthom atum abangke laso memorandum kapadak laso along abangke kapachun-etji aphan nelitum ta longri krehini lapen Karbi Ser Hongthom atum un an abangke nelitum ta pressure pidunpo pusi nangtum aphan lamchak. Pini Arkoi niphai nerkep adap porphai kep apor malom Dokmoka Forest IB along Mahamaya Youth Development Committee, KSA, Buklia District Committee, KSYC, Howraghat Regional Council, KFA, Dokmoka Head Branch, Karbi Employed Youth Association atum pen Dokmoka Forest IB along pherangke amei kephapon. Bangso pherangke amei kephapon nangkok athepi lake non kasalam bom krongphli atovar keponpo Dokmoka pen Dengaon along longle kepidunvek atum nonpu anta longle anam atangka chelong vangvelang. Lapen Rasinja Aklam pen Semson Sing Ingti LP School an Central Forest Range Purilok pu ajoine longle ahemphu atum longle anam atangka chelong vangvelang. Lapen kadokave ta longle anam chelong-et nangji pusi choningripon. Lapen labangso Central Forest Range Kapurilok along kadokave rong arat atum non het non rai pen keduk arong kalilo, ningkan phlikep thomkep sose pusi than pachinipon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council penta longle apatta pilo bonsitame krongphli atovar nanglerok apor ke Forest Central Range alongle pusi puthukok. Bangke ningduk pusi pherangke amei along ningjepon. Lapen kadokave abangphu abangphi atum longle anam atangka kachelongle atum an chelong-et nangji pusi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli Revenue EM Amarsing Tisso, Forest Board Chairman Richard Tokbi lapen local EM Lunsing Teron atum aphan choningripon. Dokmoka pen Waisong Terang, TK News, Karbi Anglong. Below journalist song ahin pen nangtum labangso pherangke amei aphan along nangtum akorte pen kevangpon nelitum ahin pen nangtum aphan chorolo lapen kurvangthu pajirlo. Si lalo je nelitum pi bangso amei pherangke amei kepha ke lalo je labangso four lane alam ke longle alam ke penang klanglo, nangtum sitame chinilo lapen penang Karbi Anglong arat atum tame chinilo. Si non abangke jasemet pen nelitum pini athepi kehang abangke lalo je itum ladak Dokmoka lapen Parokhowa adak labangso four lane alongle along lake section 2 adak si purilo. Si labangso section 2 along keklem kedam sitame labangso asai keklem sitame chiklo jonni jonthom aphrang si klembomlo, JCB hai kuno kaprek kaprek tame non abangke pakka hai tame klembomlo. Si laso along ke nelitum pujonji abangke tangka abang non anta compensation tangka abang beneficiary atum longle pin nang. Si halaso beneficiary atum longle pin nangkok le kosonsi labangso alongle atovar abangke klem aret lo pusi neli council authority atum aphan arju ingtung. Lapen labangso along alanglitum aphan nangchethandunlo je laso beneficiary a-list ahemphu atum abang nangchipudunlo je non anta tangka abang longle pin lang pulo. Anpen la chot ta kali je alanglitum tame chohangpiklo pu Joint Secretary along sitame damlo pusitame non anta alanglitum aphan tangka abang pipe pin lang. Pulo tangte labangso atovar tang-et mo mo komantu si pipo latum aphan. Labangso atovar ke lake klemdetpo tangdetpo mo ke latum ko-an si chehelatpo labangso amethang kelong nangji atangka ta. Si labang ke lapuson chokche dem nangji je komat atum si labangso council along keklem ma labangso land and revenue ma komat atum si labangso department ma joint secretary atum ma lake longle abangke kelongvek nangji ahemphu atum abang, genuine atum abang alanglitum aphan prapjin pen tangka abang pisi bangso atovar abang paklem pon nangji. Isi pen lalo je non la mo pen pulo je forest alongle ta dokok pu ladak Dongmukak pen hala Denlong, Den arong lele che dak abangke forest alongle dokok pusi non anta labangso compensation a-list tame tangka kepiji a-list tame non anta tame paklangkledetlo. Pulo tangte haladak arong kachikim ladak ningkan phokep throkkep bak dolo arong kachikim. Laso atengsi hala Karbi Anglong Autonomous Council pen tame patta tame issue lo je nangtum alongle lo nangtum donoi pusi patta ta lahai lo, ladak arong apatta lo lake haladak pensi Karbi Anglong Autonomous Council pensi labangso apatta tame ke-issue lo. Pulo tangte non apor four lane ta, four lane alongle kevang, labangso tovar kevang ahut abangke non anta alanglitum aphan abangke tangka tame pipe lang lapen compensation a-list tame tangka piji kami compensation longji pu labangso beneficiary a-list tame alangtum aphan pipedetlo. Si lasi nelitum abangke Karbi Lo Charli Asong pen chenglok ladak hamphang asong atum do, nelitum kachiningri abangke lalo je alanglitum aphan sitame labangso ko-an aningkan pen do tangdetlo pusi ningkan 50, 50 sose arta do-etlo pusi alanglitum sitame asavet alongle kekonlong tame alanglitum aphan abangke nelitum ahin pen ta compensation pinangji pusi nelitum ahin pen chongphonlo. Athema alanglitum tame methang ladak amethang ahem li chebochelo, amethang atum cho-e chosomlo, phinu lothe pen chenglo, kopi pine, kove bithi laheihui tame thengpi arong arong ta alangtum ta cho-elo, lahai chosom pen alangtum lahai pensi aningkan lang tame asapso tame jorponlo alanglitum cho reng reng nibom lo. Non laso ahut ponsi alanglitum lahai ahormu abi pon pin pin pen tangka longle pulo tangte lake itum isi abang ningduk alam lo. Lasi prapjin pen labangso tangka tame alangtum aphan prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council pen isi step dengsi alanglitum aphan ke-ongdungle pupe tame isi bar pinangji pusi nelitum ahin pen tame jongponlo. Lapen lalo isi alam neli ningje kangtungje labangso section 2 along tame nelitum arjulongje kaprek kaprek atum tame komatne atum amen kachethapdun atum do-o pusi theklonglo lapen nelitum penang halaso along kedo beneficiary atum nangkethandun ateng atum tame nang alangtum nangkethandun atum ta dola kaprek kaprek amen atum dak alongle avepin pensi amen nangchethapdun ta varet pusi pu. Lasi halatum aphan abangke nelitum puji je alangtum aphan abangke lake tangka abang pipe nangji, lapen latum aphan abangke hearing hang pame nangji, ahokpet kalima kalang ma, alongle do ma ave ma, lapen latum aphan le hangchotji kali, lapu rong asor atum pen chenglok alanglitum aphan paklangsi, jongsi kali pulangte alangtum aphan le compensation tangka pipe nangji, lapen labangso laso amen along komat alongle apatta dungsi kedo ma atum aphansi tangka abang epinangji pusi nelitum pen jongponlo. Lapen dothulang je kedamtang section 3 lapen section 4 along tame non anta tangka kelongle alam kedolang pusi nelitum arjulonglo. Lapen thek atheklonglo nelitum aphan nangchethanlo. Si section 3 lapen section 4 along sitame tangka kelongle atum aphan sitame prapjin pen labangso compensation atangka abangke kepipon-etji aphansi nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen KSYC pen chenglok, KFA pen chenglok lapen dak do-an hamphang asong atum pen chiningrilo, la alanglitum aphan tame tangka kepi aphansi prapjin pen chiningrilo. Si lapen pensi. Atum aphan akiro pilo, nanglitum apor teng pen itum pherangke amei aphan along chetong thekpo. Lasi nelitum pherangke amei aphan ako alam thipang lapu henlo. Isi klardak alam abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum Forest Department lapen Revenue Department atum kachekoi seroi ajok la Cinema Hall along pen ho Sindhurampur adang along kedo rong 50 ne rong 20 sose along abangke hadak arat atum kepamanghu asai klem abang itum pini dak chingrumpet asong atum abang ningdukpik hangjanglo. Athe latum non abang Forest Department atum chipulo labangke itum forest alongle pu, mane forest a-land pu. Puvoiphit sitame te kosonsi ningkan 30 aphrang pen labang dak along kedo arat atum aphan Revenue Department pen longle patta pidetlo. Lasi manghumeme alam. Lasi non apor ahut rong arat aphan, kilu kelong arat aphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen lake forest alongle, revenue alongle lapu manghu thap abangke nelitum abangke ningdukpiklo. Lasi non itum chinithulo, kedamtang aningkan 2020 aningkan, ya, paklangthulo la, laso adak an abangke la Dokmoka Rasinja Klam pen ho Sindhurampur ajak an abangke labangke forest village. Lasi forest village under kapuri along asonsi ente PWD a colony lapen chenglok school amei kim longrelo dei. Lasi labangke ladak kopine angbong kachiyok do pusi itum pini pherangke amei pen puthiplo. Lapen ladak kelong chom neng abang ani ko-an ma bang atum kelong. Ko-an ma hula kaprek kaprek atum settlement atum compensation kelong atengsi ladak adak aphan tame longvek neng pusi itum pini pudaklo. Lapen laso adim along itum jasemet pet akehai Tuliram Ronghang lapen dak arpu dokok la, la non four way krong put along arpu dokok atum aphan itum jasemet dak pensi chiningrilo lapen pudaklo. Je lason nanglitum rong arat aphan kepamanghu forest alongle, settlement alongle non an mat, non anta ladak a-list kepaklang thekthek abang itum ningdukpiklo. Lasi jasemet itum dak pen pudaklo, non amat jasemet pet labangso forest along kapuri, kapuri re pu nanglitum akoi chipithap abang jasemet list paklang nangpo lapen bang kelongtang a compensation atengsi longpivek nangpo ladak aphanta. Jongsi kipipeji alam masi avedet, jongsi kipipe ta forest alongle lang nang ta pute pisi patta pidetlo Karbi Anglong Autonomous Council pen. Arjumeme alam. Kopi pusi patta pidetlo. Lapen kopisi office kethe kethe school pen chenglok ladak kaprek kaprek government scheme dengrelo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen non ladak compensation laso adak along compensation longledetji pu itum karjulong alam ke ningdukpiklo. Ladak arat aphan apharlo kachijor chinam pusi itum abangke pini pen, pini abang jongthiplo. Lasi itum la revenue department pen Forest Department atum ta alangtum angbong la kachikoi siroi abang pini tonsi ladak compensation kepalongji aphan abangsi jasemet alangtum klem nangpo pusi tame pudaklo. Jongsi laso klem kelang pute itum keklem nangji an aron ateng pen itum kevangjilang arni itum chesong nangkok. Langpher constituency arlo Parkong abi arong arat atum lapen rong 24 arong asar atum ning kachingsam pen PWD Board Chairman KAAC Mister Longki Bey aphan rong arat atum chophasi an esan kachoram. Kopai kimi pen labangso arong along MP Horen Sing Bey ta chetongdun pen haladak kedo arong arat aphan non labangso achiklo angbong mesen tovar mate black topping atovar si lam piponpo lapen open stage lapen community hall ta pipajirponpo pu lamchak chipikang pen haladak kedo arat atum pen chingki chingvai tekang. Pisi kadore kethenei lo kedo. So lama chinilo. Si alangli pusat akasi tovar helo. Havar hapat jongsi pachingthur nangji pulote kechengsi asai ke tovar helo. Road connectivity. Tovar mesen dolo pute so ahavar ke chingthurvekpo. Tame non neli vang pen theklonglo. PW atovar anta kalilang la. Lasi neli dam kamanghu asonsi dolo. Itum asorkar ningkan pho keplengpo. Naknak lo ho, kepleng ason lo. Ta dak loksi voter 200 sose. Purte lamso kali. Voter 200 sose kedo ahavar along jongsi kedamji atovar non anta PW kalilang pulote. India independent kelong non 75 years sose lo. Ako BJP asorkar, sabka saath, sabka vikas, lapen sabka viswas, lapen non abang ako jurdun thulo, sabka prayas. La thepli alam do. Sabka saath, sabka vikas pu aslogan ateng pen langdam pulote tovar long-et nangpo nangtum so ahavar la. Harkong abi ahavar arat tovar long-et nangpo pulo. Sitame nangtum ning biri tovar ta longpo. Neli Rongpi sangho pen prapjin pen chingvaipo. Lapen neli department PW pen amatsi neli survey aphan nangtoipo. Sand gravel kali, pu pen alangli jonglo pu. Rongpi Bey kai sand gravel le klem nangpo. Sand gravel kalilo. Black topping arasta aphan. Dengpon nang, klempon nang pusi neli nangtum angno pini ningjelo. Lapen dak ahavar kejun alang. Ako pirthe ke ok apran mesen nai. Itum le Swachh Bharat keklem. Itum kachinghon nai a Prime Minister Narendra Modi le Swachh Bharat. Itum le rong rup malom tame town along city along tame kapangthir asai keklem klem. E-ok epran mesen nai. Ko nangli rat akam le klemmon. Jongjung hem apharman le klemmon. E-ok epran abang ke mesen nai, mesense pute rat apharman ta nangli klem thekthe. Jongjung apharman ta klem thekthe. Lasi e-ok mesen nai pulote kechengsi ke lang kejun alang abang mesen nai. Lapen non ke Prime Minister pen sa scheme dolo, Har Ghar Jal pu. Non abang ke Jal Jeevan Mission, JJM. Pulote adon tin tame kemesen alang, Ohomia pen pulo bihuddho. Bihuddho khua pani. Kemesen e-ok epran aphan kemesen alang adon tin ta long nangji. Lasi, so a scheme tame non nanglelelang. Tovar nanglelelang, kejun alang nanglelelang. Lapen pana population edo pulote isibak primary medical center abang ta kedo kenangchot. Dak pen mane le apok sodet aphu sodet tame adovai kenam tame ha Bokolia ansi dam nangji. Heloving lang laho. Non kevang chinidetlo. Lapen non vangbom ahut barla apor pulote lang athaksi nangtum nangli kengdam nangji, gari solai nangji bon. Tovar si harnu kurong mati langroi thaksi ilitum kevang mama pen. Neli si feel bom hai. যেন আমি নদীৰ মাজতে গৈ আছো, শুকান নদীৰ মাজতে। Lasonsi mo pen neli feeling dobom he. Lahelo he. Lasi tovar ave, me ave, me. Prime Minister a scheme pinak lake. Lasi Prodip Rongpi akhai pen neli chingkilang, alangli dak malom aphan scheme denglo ma dengde ma, laso abang neli pachinipo, jongsi dengdelang pute kapadengji aphan neli chingkipo. Itum PHE in charge EM Prodip Rongpi akhai aphan. Lapen me abang ke neli mo Diphu lelo ta arni angsam masi neli chingkipo, la UPDCL General Manager aphan chingkipo, chingkipo si current nangle jama. Sema rural electrification abang dovek nangji mati, nanglele ya. Lasi lahai abang neli mo arni angsam masi neli lopo lapen kopima neli lam kelong abang ke Rongpi Sangho aphan neli pachini. Lalo. Lapen isi abang ke neli theklonglo dak mo pu nangkesoi ahut. Isi aklam do dak field lo bon la. Lapen kapathu aklam lo ne pine hadak ke de. Puta do, puta do di. Lalo, lapen community hall pine ne nangji bon neli matha he di. Community hall avelang bon. Ne rat pen kachingvai non son ra. Sar bang kora throk. Chingvaiji pulote. Kumane hem si chingvai nangkok non ateng pulote he. Rajohua sthan pu kavidal mati. Lasi neli ahin pen lake MP aphan pen lo. Community hall isi neli. No atangka nangle poso cheklo ikum neli. Lapen kodak abang ma field hini do pu open stage tame isi neli nangkechakang lo. Open stage isi lapen community hall. Lapen tovar lake neli ke-un, neli jakong along kedo ahormu si neli nangkechakang lo. Lapen lang abang ke neli PHE EM, Public Health Engineering, IEM Prodip Rongpi akhai pen neli pini tame, penap tame neli chingkipo. Laso elaka aphan, so Jal Jeevan Mission cover ma cover ave ma lapen cover ave pulote kopi pulo cover ave. Labang ke neli fight po. Tema neli jongsi hadak Delhi along Parliament along ethebak nungje pulote Assam government tame mo arni nangkok Prime Minister alam he di. Lasi laso aphan abang ke nangtum si jakong nangpilo apot. So jakong abang ke rat apharman abang e nungje nangji te nungje pon nungje. Longvek nangji pulote. To longle tik abang neli nungje ve ako lang apharman abang ke. Lalo, lahai kaprek kaprek ako kesung ta dolo. Lapen prapjin pen jongsi nangtum matha pulote MP neli MP aphan pen isi ke community hall neli nangpilo. Lapen ring well jongsi kep bak nangji pulote nanglitum selam lo di. Oh. Ko-an lo, ko-an ata lo? 20 ta. Okay, choklo. Pute nang alang rong koi ra throk pulote he di. 20 ta per phase lo. Langbom lang neli non ningkan hini dolang pon neli nangkechakang lo. Arong tin tame longpo he di. Si non 20 ta estimate selam elo por la non poisa nanglepo, so chiklo nangle te kam tame pangcheng kero na. Alanglitum si langpo. Lalo, lasi ning arong lo, nangtum. Te isi ke chuning ri abang lahelo. Itum ke pirthe avur keso avur tame itum ta arulong lo so corona COVID-19. Lasi non ta third wave tu abang pulo Omicron ta ho kere meme. Non ke la Delhi ta ho. Delhi ta ke-ongso kali, arnivang ta positive jo Maharashtra ason. Assam along abang an clear kalilang Omicron ko a corona api abang nangdodun ma nangdodun clear kalilang. Tak aphrang pen kelong ta corona abang ako non jum thuai lo. Ka spread abang hedi. Kove tame, auto dak tame neli theklonglo, Diphu ta penang dokok lelo, railway station along lok si bang koi bang tu. Kan pu nangli hem vang sa kabak tame. Kalite ancho ta ok han nangne pusi neli pu dei. Hanthu pen hento non Hansadong han dun ta chok pusi neli pu. Anta pini bang kopai me dak rong koira throk arong asar atum ta nangchetongdun petlo. Alangli hem chora pet jona petlo. Si dak kevang pen neli chini abang ke pan arong the dak ke 2000 sose voters ta hedi. Polling station ta left right do dak. Kalang. Dala ha. Lasi ha Congress arni tame kapanung. ASDC sorkar arni tame kapanung. Dei? Kalang. Laso ajoine dak tovar ave, mei ave, lang ave, school ave, keso chelang ahem ave. Lasi neli kathirik do pu alam lang helo. Lapen kathirik dut alam abang lahelo. Pan arong kethe, pan ahavar kethe, dak an nangkele atovar abang PW kalilang anta. PW department pen atovar kalilang lang. Block pen, ahut pen longle thok pe-oi pe-ai, lason atovar pina. Lasi neli dak amat rat angno pukanglo. Prapjin pen neli department PW aphan hand power po, block atovar pen PW atovar si neli convert po. Convert tanglo pulote dak engineer nangtoipo, dak tovar mesen dak arat atum pachingthurji aphan kechengsi tovar si neli otponpo. Lalo, lapen kejun avar si ave, lasi neli chechak tanglo. Dak ingkoi an ring hedi. Ring well abang ingkoi dak estimate selam tanglo. Kapapangcheng aphan neli hukum pi-etlo. Lason thakthak si dak kepathu aklam do, dak isi pan arong asar ke-ong, pan arong ke-ong, arong kethe kachingvai chingsai, rong asar atum kachingvai chingsai adim ave, lasi community hall neli ahin pen chak tanglo, 12 lakh community hall. Lapen open stage riso ejang atum ningkan kimi ahut Rongker ahut hedi. Ba Christmas ahut kaprek kaprek occasion ahut, aning arong ahut pen ke cultural night bi di, dunkan amalin bi, laso aphan a-field ke dolo, padevelop nanglang, field ta padevelop po lapen open stage ta kimpipo pusi neli chechak tanglo. Lalo. Karbi atum ke habit alongsi kedo, nok ta riyap lo, Diphu ta riyap. Kalang. Hadak kedo atum alongsi patta long pute, dak kedo atum a-Karbi atum longledet alam ave. Neli phaji lake patta longpo. O Team Karbi Anglong, Tuliram Ronghang kejapon asorkar ke keduk kelak arat aphan, Karbi arat aphan kachinghon thepik lapen patta longvekji neli nangtum media angno pen chak tanglo. Lapen dak ke current ta avelang pusi. Current ta avelang, lake neli Diphu kele pen nungve si chingkidetpo neli lake. Dei. Ok. Long-epi arong along ingdeng 37 an kechok penang aningkanvang asonsi Phu Thong Long-e Sarpo aphan karcho pon. Karbi khei emethang Karbi phurkimo pedonang pu pen ajok aningkanvang asonsi Long-epi arong arat sar bangpho rongpho pen 995 pen kechok kachikimo pon. Penang lethot sitame ingdeng 37 kepleng tanglo. Lasi pini Arkoi achiklo niphai 6 arni sitame Phu Long-e Sarpo aphan karcho asai dengpon. Bangso Phu Long-e Sarpo karcho along aningkanvang asonsi Phu Long-e Sarpo aphan Long-epi arong arat atum choklem me chodam me keso ke-un-e lahai chepajokji aphan pusi Phu Long-e Sarpo aphan hanve vo pen thokjirpon. Lapen bangso Phu Long-e Sarpo aphan kachikimo pon nangkok atheke hako ahut mate aphrang phusar phisar ahut keso ke-un-e dopiklo. Lasonsi akesar atum pen lodep sanglang along humri damlo. Haso ateng pen Phu Long-e Sarpo aphan thokjirlo te keso ke-un-e pen jokji pusi ha 995 aningkan pen non an 2022 kepleng anta thokjir ponlo. Lapen nonpu anta thang akeso ke-un-e sai choklem me phunlo pusi than pachini pon. Lapen pini se karkli sitame meme phu me vomut vokan sitame mepon-et pusi than pachini pon. Dongkamukam pen Robinson Rongpi, TK News Karbi Anglong. Ilitum pini dak Long-epi ahavar along Thong Long-e Sarpo karcho along aningkanvang ason thakthak si itum ningkan 945 aningkan pen pining an arta ningkan 37 an nanglitanglo. Lasi nelitum dak sarbangpho arat lapen kebi kethe sarpi sarpo kadokave arat anta itum pini arni ta itum Thong Long-e karcho pu pini arni anta pedopon. Lasi pini lethot ta, pini ningkan lethot ta, ningkan 2022 aningkan lethot ta non pini arni itum Thong Long-e Sarpo archo ponlo. Lasi itum kadokave kebi kethe atum pen aklim angphar kadokave atum pen ta itum ta ansose bangso Long-epi ahavar along ansose kapachethang ponji, ansose pirthe kapihupdunji aphansi nelitum dak Long-epi sarbangpho arat ta nelitum mang ponlo. Nanglitum la Thong Long-e Sarpo aphan kopi akemang, kopi aputhak si nanglitum karcho bomlo la? Nelitum Thong Long-e Sarpo aphan karcho bom ke lason helo. Aphrang ahut phusar phisar ahut dak kekim kerak ajirding piklo, hem rit kaboche seta haso ahut akesung kebi kethe atum aphan son akesung pepho badet do. Lasi halaso ahut lodep oche atum abang, la sar sar atum abang arjulo. Nangtum netum aphan lapuson nang-ardom nang-ardilo pulotangte, adan adi nangpilo pute, athok ajir nangpilo pulotangte, netum lahai akesung, lahai akeboi Thong Long-e Sarpo aphan nangchikilo pulotangte, Netum dak keduk atum aphan, keboi atum aphan, an kesung kelak atum aphan ta netum ingthur ponji, jakong pi ponji, horang pi ponji, puru piji, phandar piji, ingkru piji, ingtong piji pusi halaso ahut lodep oche atum nangthansi netum pini arni sarbangpho chingrumsi, sarbangpho pen chingvaisi netum pini arni an netum dak Thonglong-e asarpo aphan netum chikimo ponlo lapen arju pon bomlo. Nanglitum ante labangso aningkanvang la sorkar chu along ke tangka poisa lahai ke komat akerapsi pensi nanglitum keklem bomlo? Netum pini arni anta ha 1985 pen pini arni anta netum vangjok aphan akerap chehanghe pinlang. Netum kebi kethe sarpi sarpo dak Long-e-pi Thonglong-e sarpo ahavar along karjap kedo sar arat atumsi netum chirung cherek hiki aduli pen ta netumsi pini arni anta netum so Thonglong-e sarpo pichun ponbom. Lasi netum vangjok pen akerap ta hanghe pinlang. Mane CEM EM abang aning matha abang te pine suri si nangpinlok, suri nangpinlok mo manto ne do do seta ake-ongpi akerap ke netum along theklongle pinlang. Dai along abang ta bhari along pak thepo ingse khut khut de non ta bengvar chodo chobai kali pen dak la along-e adung amat ta ladak amat ta non ta chetvar dungdang do la kachobai kalilo. Masi halaso along-e kiri mane inut anokbe thedung anokbe apot jo abang ta asim asap chibi puke thirklong nangji arokomsi kelanglo bon. Amat laso along-e abang ke dak amat tidup arokom adam ta dolang non ta. Hala Tharve arong vangdong along helo. Along-e ke ko-an angrup ko-an achak do pu nanglitum chinilo? Ai la netum chinine sahab. Punpe lang mana? Punpe nelitum punpe. Pun ahe netum ke patebok. Ante nanglitum ante la Thonglong-e sarpo aningkanvang nanglitum rong arat chirung pen laso karchu bom pen nanglitum kopine kerap angthek chelong ma nanglitum? Nelitum kerap angthek chelonglo. Athe mane netum dak Long-e-pi arat aphrang kedo thu ke keso kun-e ta netum dopik, ove charli ta kom-o halaso ahut lapen kechelongle kechelongle ta sob dolo kesung do. Masi anisi abang lodep along nangdunlo. Lodep alongsi chethanlo. Masi nephan le nardom nardi te ove ta doji, charli ta doji, pen puru phandar ta doji. Po nangtum matha nangne lapusonsi halaso ahut la Long-e-pi arnam lone, Thong arnam lone, kolo arnam lone kaningje lodep along. Masi amen amun ta chethan, anemen amun ta lapu helo, adan adi nangpinon, lante nangtum matha nangne pusonsi. Amen chethan ateng te Thong sarpo pusi nanglitum matha ponlo bo? Amatsi nelitum ke thansi amen nangthan ateng te Thong sarpo lo bon. Lapusonsi tinkoklo, amatsi netum lasi ardom bom. Ko asim asap vek lake, komane mane le cherap rin pen laso kechok along-e kalilo. Amethang alangli la Thong amatsi bang itikan. La amatsi lake amatsi amen amun ta netum lason nangthan donglo, amatsi la Thong nokbe Thong lo bon pu tinkoklo, amatsi netum ardom bomlo pen. Pen kardom pen non anke mesen siji theklong, ove charli ta do, riso ejang do, lapen mephun si do.